Сотору кэминэн республика илин эҥэр улуустарын күөллэрин туһунан справочник күн сирин көрүөҕэ. Бу алта туомунан тахсыахтаах улахан быһаарыылаах ыйынньык бастакы таһаарыыта буолуоҕа. Екатерина Аммосова бу улахан чинчийэр үлэ туһунан туоһуласта. Күөл ханна сытарыттан саҕаланар. Онтон географическай координаттары бэриллэр. Градусы мүнүүтэтэ. Ону таһынан күөл дириҥэ, иэнэ, кытылын уһуна, итиэннэ уутун химическэй састааба, ото-маһа, үөнэ-көйүүрэ. Улахан быһаарыылаах ыйынньык бастакы таһаарыытыгар учуонайдар Илин Эҥэр улуустарын 633 бөдөҥ күөлүн бары өттүттэн ырытан киллэрбиттэр. Ол иһигэр Уус Алдантан 200, Чурапчыттан 125, Мэҥэ Хаҥаластан 95 күөл ойууламмыт. Итинтэн аатырбыт Абалаах күөлэ химическэй састааба ураты, тууһа элбэх. Абалаах кэнэ холобура чурданча грамм бир литрэҕэ буолар. Холобура ол аттынааҥы сытааччыларга чут кура холобура сүрбэ грамм бир литргэ диэри. Онтон атын көллөр обычный көллөр биир грамм иһинэн тустаах буолаллар уулара. Учуонайдар этэллэринэн, Саха сиригэр биир гектартан улахан иэннээх 730 тыһыынча күөл баар. Бу аан дойду күөлүн ахсаанын 12 гыммыт биирин ылар. Биһиэнин курдук күөллээх дойдунан Канаданы ааттыыллар. Ол эрээри тус хоту сир күөллэрэ атыннык үөскээбиттэр. Сир аннынааҕы, сир үрдүнээҕи муус холбоһо-холбоһо элбэх сири ылбыта иирбититтэн үөскээбит күөллэр биһиэннэрэ. Тыымпы, Дүөдэ, Үҥкүр, Элгээн, долгулдьуйар ньуурдаах күөллэри 14 арааска араараллар. Илин эҥэр киэннэрэ сүнньүнэн алаас үрэх күөллэрэ, саамай улаханнара аар-саарга аатырбыт Мүрү эбэ, 12 биэрэстэни тайаан сытар. Онтон 5 километртан тахса уһуннаах күөл Аммаҕа баар. Мэҥэ Хаҥалас Балыктааҕа 18 миэтэрэ дириҥнээх. Мэҥэҕэ Тукуланове хас да күөл баар, олор дириҥнэрэ холобура 12-14 метрэҕэ тиийэр. Ол оннук уонтан тахсалаах олох редко буолар. Саха сирин күөллэрин туһунан быһаарыылаах улахан ыйынньык бастакы таһаарыыта 100 ахсаанынан университет типографиятыгар бэчээттэниэҕэ. Билигин учуонайдар номнуо ыйынньык иккис туомун суруйа оҥоро сылдьаллар. Онно Хаҥалас, Дьокуускай уонна Бүлүү бөлөх күөллэрин туһунан сиилии суруйан сүрүн өттүн ахсынньыга бүтэриэхтэрэ. Уопсайынан Саха сирин күөллэрин туһунан быһаарыылаах ыйынньык алта туомнаах буолуохтаах. Екатерина Осова, Дмитрий Сергучев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.